ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯏꯇꯣꯞꯁꯤꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯅ ꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯏꯟꯁꯤꯗꯦꯟꯁꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯆꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯕꯔ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯆꯥ ꯀꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯊꯛꯎꯔꯅꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯕꯥꯕꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯈꯕꯔ ꯄꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯏꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯍꯧꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯒꯦꯠꯇꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯧ ꯇꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥ ꯊꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯛꯏꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯧꯈꯠꯄꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖꯁꯤꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯕꯨ ꯆꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯁꯅꯣꯗꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯆꯥꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟ ꯇꯥꯌꯤꯡꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯩ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ 14ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯃꯍꯦꯁꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯪꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ
kaina thangda memsana mayabu tap launa faduna shoro shoro singduna purai maya kappa lauwa tauduna mamada thadu pinaba kanna haisharami adubu memsadi tabiba kauba laikhitri ashumna mayabu singduna laklaga kom achauba amada memsana mayabu laktana insil maya yamna wana saina khangningai kanagombi amakhak maki manakta sangsilaklam kanano haiduni yenkhatlubada maga sangmanabi thainagi malini adu oiramki maya khangple khangna taibang phaurai masado swara phuina phuina holi humang ana pisukari tanjadu da phone gi ring adu chalakpaga amuk ki hena khangple khang masado fatha jaraga phone do paikhatli maheshna se ai coming sunday sida thola ani ye mayana phareda nabai dabu hai khrabaro nangbo hai khrabani si masil mopa ani do ngaihak wari wotai sanaraga phone do thamnakri ashumna matam khara haujin khiduna mayesu thoglakuna makhoi punna laiminaram amaromdana henba amaiba maya hoina lairamba yum maduda magi laitin sanabgi sanging kaya tauba horaki imungduda masanupiga maga khaktamak leiseban mafum masida yum honglakpa ikui kui ringaida magi nupidi manglak naduna adumak laikhidraban henba ngasiga humni shuba oina ahingi matamaduda yum maduda masanupi khanganduna sanging kaya tauri makuta lairik manjunaraba mapaiduna semai singadu sithaduna pai as sidi araiba thabak amata yaudena bud kaururaga amuk loisinba haitadana pharak tadana ko madu fana oiduna shu nupani tawgi khan khrabadi tawduna di tuklaroi musigi thawai kawwa hairibasi han hekta tawragi si haiduna henba lairik adu hana manung hanjina pathal ngaihak parabagi matungda lairik tu khumjinduna nakal lamada thamkhri candle taret ikoi ina sukhatuna thamli khubak ahumla khuraga masilda laison chonba hawrei khara sonba hawbaga henba mamit adu amuk fat pangthorei as lairolga loina makawkhina hakam do wa shanduna lairik adu amuk fakto ke tawi tanja shida yum mathak tu da kanagumba ma tabli satugumna makhol khaji tarei henba lairik phakto ke tawramba ka do sap leptuna mana thangatuna tai ta siluraga su tumina laiki thengje lakpasida henba su lairik adu makha ta na pathakitri adom paikhatuna yum madudagi thoglaktuna mayum lainari badu tamna sangkri mathangi numini mayanga sisu sak manana thaba ingkhang loisel ngan basat khaba matungda ngasiri maya apikpa masadu koshinduna kaithel masama lairiba adomda gari masadu thauduna lai kaithel adu makhoi gi yumga panglap lamna badinati maya siyumda asum laisin madu hainadraduna ngaihak thoglak kaithel dudagi ahonga sau yengduna pochei khara lairaba matungda mayum taba lambi adomda amuk lakpani adu da saphataba haidoribra lambi aduda gari asauba ma yasilaktabadagi lambi adu yamna sawa lambi ga natabanina paisinduna laikhibadagi gari masa phawa safam hek laitri gari lagiba mayam singdo tung handuna lambi atopadagi loina maksanakri mayang hak wakhal tawi lambi asina trabadi mayum yauna basatpada makhoi gi hanagi yum madu faurga satabadi yarra maya ningsing mangjing tawduna lairingai nipa ma sangsilaktuna hairi ibema kada yogadabana mayana awang somde yogadabani khura ahalladuna ihe onthokpanida gari semamai laige tawbada yakhidabani haradi koidau malini asom maning laikai phauduna setpabu kari kai bagene mayana hoi khura si haiduna maya gari duda amuktang yengam laga hainingda upai leitna tung handuna thori asom thaurakpana yausilakli mitmangda su laptakna urakli makhoi gi hanagi inkoldo maya yengaroi khanna yengdana ba kayadi hotnajai adu khoiri nawfam ta khiba mafam karamnadi tanjadu du yengdaba ngamgani inkoladu gi mapa yorakpada gari adu khan lambi wangmani sahi tara hena urudraba mafam ahumba kayasu leiramli sagaliba yummadusu kanagino khanbada mayadi angakpa amabu faukri
Ibema, Maya natro. Maya kaurakliba do kanano haidani yengi. Ningsingai. Laikaya sigi mamaga yamna marak amati najarambi nipiya makhakni haibado. Maya nokmina. Idomsa kadai sa pirubano nupiyeduna. Ho dukan chalubane kuireda udabay sadiya. Karam paligin nangbo. Ibungo may sana kamdauriya. Mayana. Ine adum hamu layri haibaduni. Ibungo su halakpa kuidriye ama palom da layrubadagi. Nipiyeduna. Phai. Kano hono. Haima, puri badugo na sara niya. Si Haydan ni Pido sang sinuniyengi. On tok na nung sireda. Ahan budi kayam chawrea. Class 1 tammi domsa. Pare, nung ay nalayo isa sidi. Adubo niya. Ingkol se nasin na naw na kwayanigi marakta. Ama ni heklay jahura badi pagadabani. Na kway na amukhan na layraroy haybaduda. Laykay miyam na sinkibani. Mayana. Idomsa, kasyukay dida. Adubu ingkola sidadi aikoi amuk hanadi sanglaroigi. Ngaihak wari sanaraga mayasu adumak syatri. Angakpagi matawni, mayani hek syatkibaga. Aman bayum madu git launa nam takkibagum na tawri. Aram kaurang mana koi saunaraba yum maduna. Mayabu ikaw lang ni yeng hawri. Tanjadu da ayingbi, makoy yumbi mangola sum pamduna layramban. Yumduna kangnam nam sinkiba tawrakpaduda, ingang ang nafug hawgali. Yumado, makoy ni layribadugi mamang kara oyap laybana, mataki kaagi thongnawuduna, nungsisu sitana, tapli hangturak libadu ubada, aying bisu sway law. Thongnawuduna munna yung silubada, kariguma musin muba, may kuway kayoy, migi mitam sumaan bama, fat law na sat kibagum tawi. Aying bi, kung pamama ni hali, masado ihay narakradana, imong ngadom da para sangkay. Numitudagi hauna, mayamadi ayingbi, makoyanigi punsira, sauna akong balak pa haukrabani. Ayingbi di numitudagi hauna, masanungay taba ihay nadana, sirum darum tawrakpa, anala yung kangdaban narakpa kaya masyuhuraki. Henba, naitompok sabi masagi kanbada, wakal yam na wakibani. Doktor kaya tanaduni yingki. Adubo, ayingbigi masadi amuk haurak hanagi pibamda hansilakpadi ngangkiri. Amaromdana mayumadom na saluba numitudagi mayado, mamang mahada akiba tawdo kaya, laikidribi mamamadi, mahakasakma nabi malini, aman mayum maduda tatana uba hauraki. Noong ginumitni, nga siri mahesto tabag sa tokri. Ngaan baga makoy pun na layri, taying di nga sayin school set krabani, angang masyado ngaan manasenari. Mayasak siyang dasak ising tongli. Ngan ba hantak marak, mayagi nung sumung siya na matawaduda, bakat na hangisari. Hantak marak si. Nasado inong ngay tanawin, kayo yawragin ng bo. Kasyo tau deda. Hay ma, walot ko nunin ng bo. Nangunan ng ay tabag haralay hay bakhangi. Mayaning sa sura masang na kontaraga. Tamo, ay nahanong makaitil masyado tukluye. Madu halakpada lambi sa payada badagi. Ay ko'y hanagi layfang madom lambi digi halakpani. Ha? Adudagi kay toraba? Mayana. As amuk tatap tau ba? Kaysyo tau diba? Mga hada imado yam na tuway na uyi. Ay ko'y giyong madudasu tatana kari-karino akiba karasu uyi. Ngaan ba na? Manggibo hena kanjilunusi. Nung danungay tragane. Amay ba matanara sultanara galoyri. Maya sungan bagi waduda, wakal yang tok sadana, sakto makatana tok. Matam dia sum hausin kibana, numidangi matam su oisilakwe. Somdana, aying bigi piwam na sum soksilakpada, hen badi mata sabana loyraban. Ngasi di mahak magi sangi ngadu taurudri, manggol da famduna wakal muna tauri. Mapan lamda satuna masabu layenggi hairabasu hausiki oiba sel pangpam lambi di amatasu laitri. Amaromdana mahak na yum honglak libasi maibani haidana matik mapanat tabat tabak taurubadagi tantorakpani. Aduna siraba tanja sidadi makoy ni haibada kanasu laiti. Asum tumin na mangduna famlingai mamang oirap layriba aman mayum mado manung na mi layba gogna makol kara tok bahorakli. Hen ba ahan badadi kari suwakal oiru daban. Adu sum lep na tarak labada. Kari no khandana yum madudi.
taseng na yum madu mi laibagi mawong ni ngasi tawraklibadu hen ba nahan makai adum changthok changsin tawa oibana gari su khanna yum madu da sangak hek sanglakpaga kanagumba mai istiar adu da gam sen boy kai boy ka thibagum taw hen ba wakal da khal kananu ne sidadi kana su sangwaida hen ba mashhada singna ba gari su yaudana istiar adu ka khalai yum masi mahakna semjin khibadi makha tamak mathakti thoina hena semjin khibanati mai sa khibagi ke ka makol kharadi thokli mahangna ka khalakpada hen ba yamna sangsi labsu tek thara khadra haina sukhal ka singdo hairap yangam laga adum kum tharakli tanjadu da amu makha gi sakhum laiba adomda wari sanabagi wangang nabagi makhogumba morong ngba matare hen ba handakti singarap tawi sangdi sangsindana sakhum oiriba ka du da munne yengingaida mai khoi kai oi mami sami gum tawba mushin muba amakhak phat lawra sakki hen ba khangpre khang kanna hauna lauduna yum madudagi senthokna ba khonasi adubu mamang thongno ngasai hangdoktuna lehawdu hausikti lonsenduna leiramle fana kanna hangtokna ba khotna rabasu hangtokpa ngamkhidri henba mashado pakatpana loiraban matung adom dasu kanagumba mana shumashum naksilapugumna shaumle palaitana pangai henba kina tung adom da tabli on thorakpada uri tamthiraba malini gi thawaido mai khoi maniloi mushin muna lairibado henba madubu ubada wangang ba thokidri lengba fawba ngamdana thongsin pandu da mamit lauk thoktuna shakta madubu yengle nang nasanu pibo kanba pamdra shakta maduna adum naga hairak paduda amuk toiba henbadi loikri wan thade da khai kanano nang kanano thawaidu karem ka thaina na hairi nasanu pibo kaninglabadi nangna aibo yakai hallu si hairam laga sakta madu mangkri henba thawaidu ne hek manghi baga panthari yum madu dagi parap thogai masai gi hangtok pa yadaba thonga dasu hausi khakta da yarak amarom dana aying bi mahaki kadu da isi sina tumni ashom dadi henba na lai sanaru badagi kai hauraba thawaidu aying bi gi kadu tamna labli aying mina tumliba famung adugi mamang makta liyaptuna tumlibi aying bi bumunna yeng thanglaba mikupta aying bi gi maya adudagi tabli ka thoktuna kariguma ngawwa maikhu gumba ama pai thoraktuna malini gi thawai dugi makut yaukhri ango maikhu adu hek thokibaga aying bi gi kusu khumen karigumba ama tawsinkri sahi nauri bi tagat teklibe haksangdo ikhoi thakibagumna tawi mathangi numitudagi hauna aying bi mahaki kadagi hendokidri henbasu matha sabana loirabani naknaba maridagi angang ama kauduna aying bi busena hali henba doctor tanaba yaba tanarurabasu upai laikidri ingkol yonduna mapal setkadabasu suningdana nungaiba pambagi maral kai dana sabada ingkol phawba loinamak loisingrabani nomagi nomidani misna aying bi bosa khara pisana batawri henbasu aying bigi manakta lairiban masagi ka hena hogutliba sakhamada ubada henba mathamoi kaiba haibada oiraban sum phamlambadagi wakhalama lakpagumna fuk haugatuna thokle kaduda aying bi amadi misna makoyani tamak lehaw henba sum thoglaktuna mangolda leptuna mamang oirap lairiba amanba yumadu bu yeng yumasi kariguma kharadi leiramani haiba ai singai upayama tauduna aigi sanu piyasibu hanagi punsida hanjel handaba yadaban si haiduna yummaduda para blakle mamang thongado hangtoktuna tabli sangsilai yummasi ngasisu kanagumba ma laibagumna dumak tawri hen balam yaidu leptuna he sakhangdaba thawai nangna aigi isabu kanba pamra haibado ai pambai leitri isabu kanba pami ai wai singse haiduna henba akoibado koyengi adubu karisu thoidokpa tawrakti henba koisa satno koirau lawi adubu karisu samil phangakidri upai leite mamai leitana thoke tawringai khangaudana karigumba amada panduna tusalli henba tusilibadudagi masadu non khallakpada uri naha nongma ukhiba tamthiraba thawaido
henba tung phangan halli ngasai gi thongna fana hairamba singado hausikti thawai du no mang de lebrak labada aki ba karam nadi faw henba kol thak thak nikna ai gi sab amuk ta kan biyo ai nang na haiba loina mak yaki thawai do henba gi wa du da khonjel ani thokna hairi nang na sab ai na kan gani adu ai na haiba sunam yaw ngamgani ai ngamgani thawai du tamthiba khonjel da khakna nokani henba de kibana loiraman henbana noktana lairagano ai kibana yadri karino nang ya pamado hairo nahak amaiba tomal khangbra henba ngai hak wakhal tawraga sei kharagi mamangda laikhidaba thangnaba khulgi oja maibadura magi yumdagi nangna poshak ama aigi iphamda sino madu ngamlabadi nangi na sabo aina kanba ngamgani natrabadi haibige tajaw nangi na sa thabung ama fadana taibang thadokani henbana kari aigi sabo kari karamba poshakno aingonda haibiro karigumba poshak adu piba ngamdaba tarabadi nangbusu aina lemna tharoi khango isagi thawaibu kanba ngamgani hairabadi ai pumnamak ngamgani poshak adu karino aingonda haibiro poshak adu nangi manglanda soidana uhangi si hairamlaga thawaidu adumak mangkhri hen mangaya ko yengamlaga mafamadu dagi thorakni hen ba amaiba ma oina tomalbu su hanadagi khangni aduna mahak tomal hoigi yumda setpa haiba sigi masigi maramda thoini hena khanchiludi asumna sayol amamuk hausinkri nomugi numita henba marirak suba oina tomalgi mayumda lai nahan makai tanja fangdabana tomalgi kada sangbagi khudong saba fangkhidi adubu ngasiri sangdana di toklaroi haiduna sak yumna le ngai hak tomalgi masani padugu wari sanaraga henba satlagi haiduna thoklai henba satkibadagi nipadu suadumak sankri masigi tanja lauri hairaga masigi tanja lauraga henba su mirak narak yenglaga tomalgi kada fat haisili ngayhak thiba yaba thirabagi matungda usilna sina mahaki manglana taklamba potsak ado laibak faba haigadra henba kanasi uhaudana madugu puduna ni madudagi thorakli numitogi numidang henba su haina khibagi matung inna potsak to thawai du da sinakri masigi tungda gari oirakani haibadi mikup ama fauba khantharudi thawai si asamba thawai nati haiba henbana khangkhidri asomdana numidang adu maktada maya hoigi yumdan mayam pumba isi sina tumnariba matam ngasi su maya mangla namakak mamang ngasi da uribasi makhoigi hanagi yum madudan laikhidrabi mama amadi maupa makhoi punna sakho maduda sak samina bagumna tawi asum sak sarambadagi memsana haima ibema sango karigi leptuna lairibano maya mama na hairibado kanano haidana yengthuklubada maga masak sak manaba nipiya makak leptuna lairami madu ubada maya khangpre khangna fuk haugalai adumna tawbadu maya taibang fauna lobna haugalakli pungmamamba mafamaduda ningsha sur thabe honduna ngai haklai ek thangnana masa pisak adusu tumliban maya mamai mamit adu amuktang nan tharaga tumthage tawbaga makhoi gasigi hek mapalda mi oyamana isai ngangduna kaagi faklang aduda gere khetuna satpugumna tawri maya swai lawi hana kuthi krabanina kariguma makhol khara tabaga nipai thapai haubo se mahaki hainabi oiraban ahing sida amuk tawruklibu matawoduda mayari humang anapi kanglai khonjel do sulle palaitana dumak tasil phamungdagi kumthaduna mapuroibabu haudoki hairabasu kumthaba ngamdri tanaba kausi hairabasu kaungamdri mamit mana sap yungna khonjel dogi maigaida mana thangatuna tari aramba makholdo amuk sap lepri mikup amanigi matung tuminna lairuraga mayagi nakung mapa makdada kayak naba khonjel amana kanna lauksilai maya mana ani do mensenduna mami usendura khang asumna ahing adu masu hausin kai mathangi numitto nongaising numit oibana kana suyumdagi mapal hentoknadri chathoknadri ayuk angan baduda maya mahesh samadi nganba makhoi punna wari sanari
Angang apikpadudi tumli. Aduga tayingdi lairik pai. Maya ngarang ahing thengakhiba thodok sing amadi hantak marak mang hada tatana uriba kaya sing ado punna tamli. Nganba masil naugi khanbada wakhal yamna waseram. Maya shodo mangai wakhal yamna waba haibada oi. Nganbana Parisi Kuthira karino hana amuktang yengthongnaba tawsi. Aduga amaiba amamuk tanarabasu tanaba haibadun. Yamna henadi khanjilunuda. Mahesna Ibai Hanagi maibadu sulaikidri. Hausik matam sidabu amaibu pangkidrane. Nganbana Karigi pangdani haibagine. Tirabadi soidana pangani. Maya shuwakal sauthoknaba kanna hotnasai. Adubu karamnadi irai laini hektama kauthokani. Amaromdana ayuki matam sida. Misna sakap ama pairi hairega. Aying mina thangnaba sahnabani haidana. Kari no haptuna puduna sangai. Thongsil he kanchin baga khagaudi. Makuta pairam libadu laimaida taakhiba. Henba suma khola du da kaidaurabano haiyana pakana sensilai. Henba amadi misna yamna ngakna ayingbi oiram liba phiba madu yengli. Mingsil mamang adu da ayingbi mafi marol masu thokna setuna masamadu nakalamada pulap thataduna masamadu hatuna lagi. Kapta kibagi makolado mahaksu tariban. Adubu onthorak patawrodi. Henba konjal nikna. Ibema ayingbi hausik tapno onthorai. Ani adubu yengna nokfe tawrai. Henba sensilaktuna masabu konsinjai. Ibagi ibema nang karisu tawdreko. Henbadi ayingbi na hanagi pibamda hansilaklabaduda haraubugi pankai laikiri. Misna su haraudaba nati haraubani. Adubu karamna oiribano khanbada ngaktabadi ngamde. Ashum hausin khibana numidangi matamsu oirakli. Ashumdana maya sakhumda sak thongli. Matomtani lairibado. Tanjaduda masanubi tayingsu sakhumaduda paraprap sangi. Mama saksa si hairaga saksu loidana. Mayana nangondadi kanana saksa si hairiba. Hausikta mamana aina lairik pari kanda sanglaklam libadudi. Aidi saksa si haiba mandana thogla ibane. Maya masanu pidang munni. Angang duna ngang libado oidaba tawsinabadi mandi. Adubu mahak nga sadigi sakum sida adumak lenduna lairiban. Masagi wadu tabada masado nina tabang amdri. Taying susak loiramdabaduda amuk thokri. Maya sak thongbado khoising na thongbang amdri. Usinna sinasak adudi loisinduna makhoi punna amuk saminari. Maya hantak marak masasi ihai hainindana kiti kirum tawwa karino khangnaba ithil khara adumak leptana phawri. Saktu sumahak nenatana sabanati. Nganba sumayes ka wari sadana sabana mayada thoina unsiludri. Matamdo adumak hausin khibana ahingi matamsu oisilaki. Somdana misna amadi ayingbi famung amada punna tumri. Tek tek lepa laitana saliba garigi kata aduna barogi pumkham hek thengkhibaga ayingbi mamit musim muna sat pangthorai. Masado longna fuk hawatuna nakalda tumdibi misnabu yengli. Misnari isi sinado maktumli. Ayingbi tapna famungdagi kumthaduna mapalangda thorakli. Tabli asum thongala sumda thorakpana lairak yaurakduna dumaksali. Yumda laihawriba henba amadi misnari karisu khangawba nati. Sumda ayingbi karisu nasumdana adumaksal. Asum lakpana kaithel masadu yausilakadawri. Asuk thienglaba matamaduda karomdagino nipa amakak tapna kaithel adomdagi thoklakpagumna tawri. Ayingbi tung khangan handuna amuksu satpa hawi. Nipa adu nisa khara pandugumna su tawri. Laptapna nipi ama satlibada su uraduna nipidugi maikari tamna lakli. Paglaplapnaba oidri anito. Nipado satliba nipidubu yawnaba fanakanna satpani. Masado hairang su tawri. Ayingbi su adu makliptana satli. Nipado khara naksilakpaga nipidubu tanaba kawrai. Kanano duda satlibadubo? Ayingbi nipado na adumnaga hairakpaduda sap lepkri. Wadi ngangdi. Nipado su aying mina lepkibaduda paraprap changsilai. Kanano nangdia?
Ahingsida natomta kidra. Thengsu thenge. Ai thinbiramlagi. Ado mingbu kari kauge. Nipado ahingbi ki sakta madubudi uba natri. Ahingbi nokfe tauraga hairi. Ai buro. Ai kanano khangningbra. Khangningi. Kaino? Maido amukta onselawdana. Ahingbi kayak naba konselda. Khangna no. Aidi thainigi lairangni. Si haiduna mamaido fat laithorako matamdadi. Nipado tunghanduna tusinkri. Masado pakat patakat pe henan kibana. Wangang ba thokidri nipado. Ahingbi mamit ado musinmui. Mamaido da singli kaya senbo urakli. Ahingbi mamit ado musinmuri. Mamaido da su singli kaya kapuk na senbogum tawri. Nokmi tawduna nipado ki manakta sangsilai. Nipado masa thak nikna sisituna tunghandaba tawri. Anjashida ahingbi mayadagi maiku amuba amakak kamthore. Asumnaga tawrakpadudadi nipado wakhal tadana adumak haithakiduna mamai mamit masa pummado kusu thangdrabagum ngaurok ngausilakli. Maida seliba apikpa singni ado mayek sengba hore. Ahingbi nipadogi matawodo momo noktuna hanagi sapamaduda hanchilai. Adubu hanagi ahingbi phasabadudagi saruk sami hena phasaba magul laibagum tawri. Amaromdana maya Thenglaba ahingi matamadu fauba tumthaba yaramdi. Phamung aduda famduna wakhal phumbangna lairi. Nganbasu tanjaduda oirom mikap thoglakpada mayana famduna lairamaduda khangprekpu khanglori. Maya kaidoriba nangde. Maya nganbu yenai. Nganbasu tabli hogalakli. Mayana tumba yadi adugi sum tumba yadragabodu maina lainabro. Adum tumtharaga yajarakadawbodu. Maya kari sukumdi. Ngan masu mayagi maithongda awaba mamita haribadu khangladuna hangsarai. Maya nangbu wakhal yamna nungaitrabro. Pharisi panthararosi amaiba mathinaba ai tawri. Maya pirang iroinana nganbada yengsarai. Tamo ai kari haigedabano khangri. Kari bulan kibanana asuk waba punsiga sibul laibakta tambiramliba. Aingonda thokiba adugumna ai isa sidadi ai thoganingdiye tamo. Nganbana kaigino nangna aduk yamna khanjilibadugo ai lairibasidi karisu tawrosi. Tumthanaba tawsi. No ngalaga maheska puna watananaba tawsi. Thengkhrani. Anido tumthagi hek tawbaga kagi thongudo kokok thilai. Mayamadi nganba ngakni yengnai. Tanjasida yum mathakta kanagumba mana dung setpagumna makholsu thorliba. Mayadi pakatpana loirabani adubu nganbadi thoini hena khanjindi. Kaino mathaktadi mahesh khakta lehawani. Mabu tumbaga yadrabasala. Mayana tamo ibung oiramloi. Asuk thenglaba kansida oiroi tamo. Tumnaba tawrasi. Thong thinbagi makholadasu lepa kauba laiti. Khonjal mayam marak aduda karamnadi tumthagani. Nganba thoina akibadi phaudi madugi mahut khangningba langtaknabana pik thalabani madi. Asum laisinbadu ngamdraduna phamungbagi kumthagi tawbaga mayana makhudangdo tap phaduni yanuna lai. Nganbana kaidorage tamo thokanu ibungo natiye karisu tawroisi. Thongsidang hanglagi yegi aduga khoisu lai khamsu khara lawrugi. Yare tamo lawruranu thokranu hairaga hoiba thongsidang amukta hangaga yengeba. Ayana fana khamnaba hotnarabasu nganmana yamandraduna phamungdagi kumthakri. Tabli sangsinduna nganbasu thongadu tapna hangtagi. Adubu haibaga tawbaga kanasu laiti. Nganba thongadu amuk lonsinge tawbaga karigoma saumamana sapukana ilakpugumna khangawduna tusilai. Maya nganmana tusinkibaduda pakana sensilai. Thongadusu adumak hangtuna lairi. Matang sidani mathak asomdagi dung thuna yangna makhoigi kaadu tamna sentharakpugumna khonselama targliba. Maya panthaba tawda parak sensinduna kaagi thongadu gangrangna lonsili. Nganbasu hawgatuna phamungda amuk sanglatli. Tanjaduda taramba khonjelsing adu tumin laikri. Maya amadi nganba phana koina tumthaba yaramdi. Wakhal kayama khanduna adumak no ngan kiba khangawdi.